Da'5 zaang. Yesu buatc mienh ndongc naaic camv, ninh ziouc faaux norm mbong mingh zueiz jienv. Ninh nyei sai-gorx mbuo yaac daaih yiem zunv. Yesu ziouc jiez gorn njaaux ninh mbuo. Ninh gorngv, Ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Maaih you-nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv you-nzauh. Hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Kunx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Meih mbuo weic zoux yie nyei sai-gorx zuqc mienh daanh, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, ziouc maaih njien-youh aqv. Oix zuqc njien-youh a'hneiv, weic zuqc wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Zinh ndaangc Tin-Hungh nyei douc waac mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, maaih haaix nyungc za'eix bun nzauv aengx haih nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox njiec ndau bun mienh caaiv hnangv. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux baamh mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv, maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zorqv tongv nqopv jienv. Dang daaih don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc ceng meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Maiv dungx hnamv yie daaih guangc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Yie maiv zeiz daaih guangc. Yie daaih weic bun yietc zungv cuotv daaih zien. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih lungh caux ndau corc yiem jienv nyei ziangh hoc, leiz-latc nyei yietc dimv yietc waeqc nzaangc zungv maiv haih ndortv. Zuov taux lungh ndiev jiex liuz, naaiv deix leiz cingx daaih jiex nzengc. Hnangv naaic, haaix dauh baamz liemh faix jiex wuov diuh leiz, aengx njaaux mienh fih hnangv nyei baamz, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv zuqc zoux gauh faix jiex. Mv baac haaix dauh muangx nzengc leiz, aengx njaaux mienh fih hnangv nyei zoux, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv duqv zoux hlo. Yie ziouc mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh gauh longx njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac meih mbuo haiz jiex nyei. Maiv dungx daix mienh. Haaix dauh daix mienh oix zuqc dingc zuiz. Mv baac yie mbuox meih mbuo, haaix dauh qiex jiez ninh nyei gorx-youz zungv zuqc siemv zuiz aqv. Haaix dauh hemx ninh nyei gorx-youz, Ga'naaiv-hngongx aah! Wuov dauh zuqc dorh mingh gunv sic wuic siemv zuiz. Haaix dauh hemx ninh nyei gorx-youz, Ga'naaiv-mbuo-piqv! Gamh nziex wuov dauh zic duqv ndortv deic nyuoqc nyei douz. Hnangv naaiv nor, se gorngv meih dorh ga'naaiv mingh ziec-dorngh oix ziec Tin-Hungh, mv baac taux wuov Jangx zuqc meih nyei gorx-youz maaih haaix nyungc caux meih maiv horpc, oix zuqc zorqv meih dorh mingh nyei ga'naaiv an jienv ziec-dorngh ga'hlen, mingh caux meih nyei gorx-youz gorngv horpc. Gorngv sung liuz, cingx daaih zorqv meih nyei ga'naaiv ziec Tin-Hungh. Gorngv hnangv maaih mienh gox meih, dorh meih mingh wuov sic dorngh, mingh maiv gaengh taux sic dorngh, oix zuqc caux ninh gorngv horpc. Zuov taux sic dorngh nziex ninh oix zorqv meih jiu bun siemv zuiz jien. Siemv zuiz jien aengx zorqv meih jiu bun hungh baeng, meih ziouc zuqc wuonx jienv loh aqv. Yie mbuox meih, meih oix zuqc wuonx jienv loh zuov taux meih jaauv sung nzengc, maiv caa yietc norm dongh nyei zaeqv cingx duqv cuotv. Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx liuz aqv. Hnangv naaic, se gorngv meih nyei mbiaauc bung m'zing nduov meih zoux zuiz, oix zuqc gueix guangc. Meih nyei sin waaic fangx corc gauh longx jiex meih nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Gorngv hnangv meih nyei mbiaauc jieqv buoz bun meih baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc. Zoqc jieqv buoz corc gauh longx meih nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Aengx maaih joux waac gorngv, haaix dauh leih ninh nyei auv, oix zuqc fiev zeiv leih cai sou bun jienv ninh. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh leih ninh nyei auv yaac maiv zeiz laaix ninh nyei auv hienx nqox, wuov dauh auv aengx longc ganh dauh zoux nqox, wuov dauh auv ziouc hienx nqox mi'aqv. Ninh nyei loz-nqox hoic ninh zoux hienx nqox nyei mienh. Haaix dauh longc wuov dauh auv-leih yaac hienx auv aqv. Loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac meih mbuo yaac haiz mi'aqv. Waac gorngv, maiv dungx bungx ndortv meih laengz nyei waac. Meih yiem Ziouv nyei nza'hmien laengz haaix nyungc waac, oix zuqc ei jienv zoux. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, maiv dungx ziangv haaix nyungc laengz waac. Maiv dungx ziangv tin-dorngh laengz waac, weic zuqc tin-dorngh se Tin-Hungh nyei weic. Yaac maiv dungx ziangv ndau, weic zuqc ndau se ninh nyei lorngx zaux nyei dorngx. Yaac maiv dungx ziangv Ye^lu^saa^lem Zingh laengz waac, weic zuqc naaiv norm zingh se domh hungh diex nyei zingh. Liemh maiv dungx ziangv meih nyei m'nqorngv laengz waac, weic zuqc meih maiv haih zoux yietc diuh meih nyei mba'biei baeqc fai jieqv. Meih kungx oix zuqc gorngv zaqc, zeiz fai maiv zeiz gaux aqv. Aengx gorngv gauh camv naaic se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih. Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv joux waac, M'zing jaauv m'zing, nyaah jaauv nyaah. Mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, mienh zoux dorngc bun meih, maiv dungx jaauv win. Se gorngv maaih mienh mbaaix meih nyei mbiaauc bung hmien, oix zuqc liemh zaaix maengx bung huin mingh bun ninh mbaaix. Se gorngv maaih dauh mienh dorh meih mingh sic dorngh oix gox longc meih nyei lui, liemh meih nyei domh lui yaac oix zuqc bun ninh. Se gorngv maaih dauh janx-baeng zorqv meih fungx bou, aapv meih nyiex ninh nyei ga'naaiv 1 kilo jauv, meih oix zuqc tengx nyiex mingh 2 kilo. Maaih mienh tengx meih tov haaix nyungc, meih oix zuqc bun aqv. Maaih mienh oix gaav meih nyei ga'naaiv longc, yaac oix zuqc bun ninh longc. Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi mienh njaaux naaiv deix waac, Oix zuqc hnamv meih nyei gorx-youz, zorng meih nyei win-wangv. Mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux doqc meih mbuo wuov deix, oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo ziouc benx meih mbuo nyei tin-dorngh Diex nyei dorn aqv. Maiv gunv kuv mienh fai mienh waaic mienh, Tin-Hungh yaac bun mba'hnoi ziux fih hnangv nyei, yaac bun lungh duih mbiungc tengx zoux longx zoux waaic nyei mienh duqv fih hnangv. Se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh hnangv, Tin-Hungh weic haaix diuc horpc zuqc bun zingh nyeic meih mbuo? Liemh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh wuov deix mienh yaac hnangv naaiv nor zoux. Se gorngv meih mbuo kungx caux meih mbuo hnamv wuov deix mienh gorngv waac hnangv, meih mbuo zoux haaix nyungc gauh longx zuangx mienh? Liemh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh yaac hnangv naaiv nor zoux ni? Meih mbuo oix zuqc dunh yunh, hnangv meih mbuo nyei tin-dorngh Diex nor dunh yunh.